Doctor Jayanta Rongpi ahutsi T R Zeliang alongle Naga atum aphan kachijok. Bengunbari alongle ta Monsing Rongpi ahutsi Naga atum aphan kejok. Ke-ongdung Naga atum aphan longle kejor pulote Arleng kethe KAAC kechari atumsi kejok. Ahok, Karbi Anglong pen Nagaland ahoi ke-ongdung alongle phelang abangke Naga atum aphan kachojor-et ajok Karbi Anglong arlo penang an kilometer abangke Karbi Anglong alongle Naga atum nangparlo-etlo. Bonta Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along ke-ongdung alongle kejorvek abangke KAAC kechari ahutsi Naga atum aphan longle kejor tekang rinti. Athe MP barim Doctor Jayanta Rongpi ahut setame T R Zeliang alongle abangke chojor tekangdetlo. Lapen Mansing Rongpi ahut setame Bengunbari along abangke Naga atum aphan chojor tekangdetlo. Lasi ke-ongdung Naga atum aphan longle kachojor ke KAAC kechari atumsi kejor. Bangso alam lake nelitum pen le KAAC aphan akoi kipi kali. Bangso alamthe lake kedamtang Chiti niphai 29 arni Borjan arat atum pherangke amei kangni ahut aning kipung pensi ningje ponlo. Alan al theke ladak kadokave le Naga aphan longle jor ke lap kali. Pudam lonang longle jor pe Doctor Jayanta Rongpi akai ahut tame hala non T R Zeliang alongle ke alangtumsi kipi, Arleng the atumsi kipi. Pini Monsing Rongpi ahut hala dak kopine alongle along hala Bengunbari along ta alangtumsi longle kejor. Pini ke-ongdung alongle kejor pudam lote Arleng kethe Autonomous Council kachari atumsi kejor. Alan al theke ladak kadokave le Naga aphan longle jor ke lap kali. Pudam lonang longle kejor pe Doctor Jayanta Rongpi akai ahut tame hala non T R Zeliang alongle ke alangtumsi kipi, Arleng the atumsi kipi. Pini Monsing Rongpi ahut hala dak kopine alongle along hala Bengunbari along ta alangtumsi longle kejor. Pini ke-ongdung alongle kejor pudam lote Arleng kethe Autonomous Council kachari atumsi kejor. Bangso ahut lakh isi ra suri throksi kep kelong anta me-olo. Alam abangke inut kethek keriset kaningje alam kali, inut chainong kachovi chot atum kaningje alam. Bonta EM Surjya Rongphar ke chainong kachovi abang kali pusi Borjan arat atum pen KAAC EM Surjya Rongphar kaningje alamthe aputhak lamvoi piponthu. Junuvik atheke alangli ladak ketok ke Borjan arat atum abangke Naga aphan longle jor laplo solar project keparlo along ke nanglitum 1,75,000 kelong ta lake nanglitum abahalo pusi nelitum aphan nangkebokdunthu. Labangke nelitum labangso media athengno ta pinrem molo, lason ke komane chainong kevi amonit si kaningje alam. Alang chainong vi amonit kali pute pilo ladak kali li kalang alam nelitum aphan nangkebokpon ke. Pini Surjya Rongphar lason kaningje ke chokche, lasi alangli lason ningjever pute alangliphan tame Tezpur tame keso pachelang nama. Lasi neli la ning ithilo. Lasi lason nelitum Borjan arat aphan kali li kelang nangbok nangne, nelitum longle jorje. News report, KTV News.